Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mübarek cuma künleriñiz hayırlı olsun. Allahu Teala cümleñizden razı olsun ki, mında Allahu Teala'yı zikr etmege keldiñiz. Allahu Teala yapacağıñız dualarnı, yapqan ibadetlerni qabul ve maqbul eylesin. Onların sayesinde dereceleriñizni cennette yükseltsin inşallah. Sizge de öyle olsun. Muhterem ve aziz cemaat, tabi ki, bugün bizge mında Ayder oca kelecek edi vaazğa, amma sağlığından bazı problemalar yaşanğan ve kerçekten de öyle baqğanız vaqıt bir teberrük deymiz mında. Bugünde de mında vaazımıznıñ mevzusı sağlıq ve sıhhat meselesinde olacaq eken. Ve bunı bugün sizge sağlıq haqqında bazı şeyler aytılması kerek. Çünki Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyura ki, dey, İmandan soñ eñ hayırlı nimet sağlıqtır, dey. Onıñ içün sağlıqnı tileñiz, dep buyura. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem başqa bir hadis-i şerifinde buyura ki, İnsan oğlunıñ çoqları, çoğu, eki tane nimetin qıymetini, qadrini bilmezler, onlar da nedir? Sağlıq ve boş vaqıttır, dep buyuralar. Kerçekten bu güne bugün baqamız ki, işte, daa ziyade yaşlarımızğa, eger yaşlarımız boş vaqıtlarını haqqınen alıp qullansa ediler, çoq balaban yerlerge barmağa mümkün edi. İnsanlar eger anavı kompyuter degen şeyin qarşısında, internet degen şeyin qarşısında oturğanı kibi alıp da ellerine Quran-ı Kerimni alıp oqusa ediler, yaşlarımız belkim hafız da olurdı, amma o boş vaqıtnıñ adam qıymetini bilmey. Aynı şekilde de Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, sağlığın da, sıhhatınıñ da qıymetini biz añlayıp olamaymız. Bu dünya hayatı bizlerni öyle aldata ki, hep böyle alıp da biraz daa ziyade qazanayım, biraz daa ziyade bir şey yapayım dep böyle qıynalamız, özümizni qıynaymız çoğu vaqıtlerde. Ve kerçekten bir alimniñ aytqanı kibi, enteresan bir şey aytqandır, İnsanların hayatı degen ki öyle enteresan şey ki, Adamlar aqça qazanayım dep sağlıqlarını bereler, eñ soñunda da kene de sağlığımızğa qavuşayıq dep bütün aqçalarını bereler. Kerçekten de öyle ola, amma biz musulmanlar olaraq tabi ki er şeyni dengede, er şeyni orta bir şekilde tutmamız kerek, çünki biz musulmanlar tabi ki birincisi öz sağlığımızdan biz Mesüliyetlimiz, Allahu Teala bizge onı soracaq. Ve biz bilemiz ki, bu Allahu Tealanıñ bizge bergen balaban nimetidir. Er sabah ayaqqa turğanımız vaqıt, Elhamdülillâh dep, yañı künge başlamaq kerekmiz. Çünki Allahu Teala bizge 24 saatnı daa tanığandır. Kerçekten sağlıq bergendir. O sağlıqnı qorçalamaq bizim boyun-borcumız. Ve Quran-ı Kerimge baqqanımız vaqıt da, kerçekten Allahu Teala sağlıqnen alâqalı, mına bazı doktorlar ayta ki, meselâ, bazı aşlar bar, işte Quranğa baqqanımız vaqıt, bal olsun, balıq olsun, bir türlü hurma dayın, üzüm dayın meyvalar olsun, Allahu Teala bizlerge bunlarnı añlata. Çünki Qurannıñ asıl manasına, İslâmıñ asıl manasında alıp da sağlıqnı coytqandan soñ alıp böyle Ketip onı qıdırmaq degil, sağlıq yerinde olğanı vaqıt onıñ nimetini bilmek, qadrini bilmek, onı qorçalamaq kerekmiz. Ve kerçekten de dinimizge baqqanız vaqıt, Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ hayatına baqqanız vaqıt, kerçekten de sağlıq içün eñ müim şeyleri bizge Hazreti Peyğamberimiz añlatqandır. Birincisi, ne deyler, doktorlar da ayta, sportnen oğraşmaq kerekmiz deyler, mına sport yapmaq kerekmiz deyler. Hazreti Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, añlata ki, Hazreti Peyğamberimiz alıp onnen böyle çapqandır, böyle bir yarış yapqandır, kim daa tez çapar dep, Hazreti Peyğamberimiz böyle sportnen ilgilengen adam edi. Bu yanında Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki bir hadis-i şerifinde, kerçekten de doktorlarğa da baqqanız vaqıt onlar da añlatır, bütün hastalıqlarımız daa ziyade mına qursağımızdan peyda ola. Ne aşasaq, o ondan soñra bizni bir yandan yandıra. Ve Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğan ki, degen ki, insan öz qarnından böyle alıp da qarnı toldurğandan daha yaman bir qap toldurmağandır, dep buyurğan. Yani Hazreti Peyğamberimiz er vaqıt böyle toyıp-toyıp çoq aşamaqnı Böyle yahşı körmegen. Ve İslâmğa köre bilesiñiz, kene de hadiske baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge ögrete ki, dey, aşadığıñız malde qursağıñızıñ üçte birini aşqa, üçte birini suvğa ve üçte birini da boş, boş taşlañız, dey. Alıp, alıp böyle özüñ toldurıp, toldurıp qıynap aşamañız, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Aynı vesilenen de Hazreti Ayşe anamız, validemiz, bir keresinde musafirlikke çağıralar onı. Bir baqsa ki, böyle tol, stollar böyle maşallah tolu bir stollar, er şey yahşı. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem endi bu dünyadan ketken. Bunı körgen Hazreti Ayşe validemiz başlay ağlamağa. Yanında olğan insanlar oña soraylar ki, Ya anamız, saña ne oldı, niçin ağlaysıñ? dep sorağanları vaqıt, o cevap bere, dey ki, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ eki kere öz qursağını böyle toldurıp-toldurıp, toyıp-toyıp aşağanını körmegendeyim, dep buyura. Aynı şekilde Ebu Hureyre radiyallahu anh añlata edi, bir keresinde mescitke kire, mına şimdi oturğanımız kibi, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Namaznı oturıp qıla, oturıp qıla. Ondan soñ Hazreti Peyğamberimizge soray, dey ki, Niçin, ya Resulallah, sen namazı oturıp qılasıñ? Çünki, dey, açlıqtan, açlıqtan, yani Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem endi namazı qılacaq böyle küçü bile qalmağan. Niçin? O vaqitlerde insanlar kerçekten aş meselesinde, aş meselesinde baqamız böyle açlıqnı tuymamaq içün Rivayetlerde keçe, qursaqlarına taşlar bile baylağanlar, oña dayanğanlar, amma kerçekten de baqan vaqıt bugüne-bugün biz bir talay nimetimiz bar, yani er şeyni aşaymız, amma kerçekten de doktorlar da ayta, ne ayta, bizim aşadığımız şeylerin şu andaki o qadar bir talay zaten kimya degen şeyler de bar içinde, ondan soñra bizge tesiri ola, çoq aşamaqnıñ zararları bar, bu din boyunca da bizge añlatıla. Aynı şekilde dine baqqanımız vaqıt, tabi ki, sağlığı qorçalaycaq şeyler bizge emretilgendir. Baqamız ki, Hazreti Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura ki, En-nazifetu minel iman, yani temizlik imandandır, ya da temizlik imanıñ yarısıdır dep buyura. Kerçekten, baqqanımız vaqıt, musulman adam temiz adam olması kerek. Çünki temizlik sağlığın başıdır. Er kün beş kere abdest alamız. Bu nasıl bir, başqa hangi dinde, dinde öyle bir güzellik bar? Aynı şekilde Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem misvak qullanuvnen alâqalı bizge aytqanları şeyler. Bir talay şeyler, er şeyge baqqanımız vaqıt dinimizde musulman adam ter-temiz bir adam olması kerek. Aynı şekilde baqamız Quran-ı Kerimge, Allahu Teala bizlerge Böyle içkidir, yani sarhoşluq bergen şeylerni, bizim sağlığımızğa zararlı olğan şeylerni Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizge yasaqlağandır. Bunıñ yanında baqamız ki, aynı şekilde böyle zinadır, böyle başqa hastalıqlarğa vesile olğan şeyler episi yasaqlanğan ve bizge kerçekten de Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem degen ki bir hadis-i şerifinde, Degen ki, bir yerde bir hastalıq olsa, bir veba degen bir hastalıq olsa, o taraflara barmañız. Eger siziñ olğanıñız yerde bir hastalıq peyda olsa, siz o yerden çıqmañız degen, yani sağlığıñıznı qorçalayıñız dep buyurğan. Ve kerçekten de hasta olğan adamlarğa degen ki, siz tedavi oluñız, tedavi, özüñizni böyle tedavi etiñiz, çünki tedavide Allah'ın taqdiridir, dep buyurğandır. Yani bizlerge tedavige yol körmege, eger insan hasta olsa, onı köstergendir. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge buyurğan ki, yani er derdin bir devası bardır, onı sadece biz Tapmamız kerek, onı qıdırmamız kerek. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem insanların özlerini çoqnen ibadette bile qıynamalarını yahşı körmegendir. Niçin? Bir kereçisinde Abdullah bin Amr bin As degen sahabemiz Böyle pek ibadetke bağlı bir adam. İbadetni, orazası olsun, başqa şeylerni, gece namazı olsun, böyle kerçekten er şeyni yeri-yerine ketire ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı bir kün körgeni vaqıt. Dey ki, Ya Abdullah, dey, sen vucudınıñ, özüñ sağlığınıñ da haqqını ber, yuqla, dep buyura oña. Çünki musulmanlar, hiç bir vaqıt unutmañız, dinimiz boyunca küçlü musulman zayıf olğan musulmandan, yani sağlıqlı olğan musulman öyle sağsız bir musulmandan daa hayırlıdır, dep buyura kim? Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Biz de sağlığımızğa pek böyle diqqat etmemiz kerek, pek böyle baqmamız kerek. Çünki bunlar bizim degildir. Mına qollarımız, qulaqlarımız, közlerimiz, ayaqlarımız, bunlar Allahu Taalânıñ bizge emanetidir. Bazı adamlar çıqa, deyler ki, ya, dey, nasıl menim degildir, dey, men er şeyni kontrol etem, dey, men istesem qolumı köterem, istesem qolumı yeberem, dep buyura. Amma aynı adamğa sormağa mümkün. Sen öz-özüni kontrol etseñ, mına, sen yuqlaysıñ da, mına mında yürek degen bir parça bar, yürek degen bir parçañ bar. O olmasa, sen toqtasa öleceksiñ. Eger sen er şeyni kontrol etseñ, al ayt ki, ey, yüregim, toqta de, toqtasın. Toqtarmı? Toqtamaz. Toqtamağanına köre, ne demek? Demek ki, biz öz vucudlarımızı bile kontrol etmeymiz. Er şey Allağa bağlıdır. O bizge bir emanettir ve öte dünyada biz öz sağlığımıznı qayda coytqanımıznı, qayda tükettiğimizni Allahu Teala mutlaqa bizlerge soracaqtır. Bergeni nimetleri biz qayda qullanğanımıznı Allahu Teala bizlerge mutlaqa soracaqtır. A, bunıñ yanında hastalıq degen şey bar. Kerçekten, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hastalanğandır, sahabeler de hastalanğandır. Hastalıq degen mesele bar. Amma biz musulmanlar hastalığa nasıl baqmaq kerekmiz? Musulman adam er alına şükür eter. Er alına şükür eter. Hastalıq bile bizim içün balaban bir nimettir, muhterem cemaat. Tüşüniñiz ki, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyura, dey ki, mına küz kelgeni vaqıt, küz kelgeni vaqıt, nasıl ki terekten yapraqlar, böyle terek qaltırağanı vaqıt yapraqlar nasıl yerge tökülse, Aynı şekilde, insan hasta olğanı vaqıt, ana, temperatura yüksele de, adam qaltıramağa başlay. Anı da oğa benzetin, oğa oşatıñız. Aynı şekilde o yapraqlarnıñ tökülgeni kibi, o insannıñ da günahları töküle eken. Çünki tüşüñiz ki, bu da pek balaban bir, aslında, böyle nimettir. Niçün? Çünki bu dünyada, yani bütün böyle baqğanıñız vaqıt, ne qadar acı çekersiñiz, çekiñiz de, amma öte dünyada bu sizni Temizleycek olsa, cehennemin ateşi qarşısında bu dünyadaki bütün sıqıntılarımız, acılarımız bizge nedir? Bir rahmettir. Ve bunıñ yanında insan şükür etmesi kerek. Yani ne qadar hasta olursa da olsun. Niçin? Çünki eger şükür etmese, isyanğa keter. İsyan da insanı kerçekten farqlı-farqlı yollarğa dinden çıqmağa vesile olur. Bu nege oşay? Yani isyan etmek içün. Meselâ, men birisine Barsam, aqça bersem, aqça bergenden soñ o maña bir telefon berse. E? Telefonı aldım, baqtım ki, bazı şeyleri çalışmay. Men kelerim o adamğa derim ki, ya sen ne yaptıñ, sen utanmasıñmı, meni aldattıñ, mına bu, bu dep men ketip bağırırım, başqa bir şey isyan eterim. Amma bunıñ yanında Allahu Teala bizlerge er şeyni qarşılıqsız berdi. Qarşılıqsız berdi, bizge isyanğa haqqımız yoq. Bir hikâyede nasıl añlatıla, bir adamnı tüşüniñiz. Bir adam. Yolda yürügeni malde onı bir tane terzi yanına çaqıra. Dey ki, baq, dey, men saña şimdi bir urba tikecem, bir urba tikecem, dey. Altından böyle saña bedava olacaq bu. Hem de seniñ mında turğanıñ içün men saña aqça berecem, deycek. O adam ketecek anda, ondan soñra o terzi oğa aytacaq ki, a, qolunı köter, a, qolunı aşağı al ki, razmerlerini bir yahşı etip ölçülerini alayım degeni vaqıt, ve alacaq anda iğneleri tıqacaq. İğneleri tıqqanı vaqıt bir iğne tiyse bu adam, a, sen ne etesiñ, men bezdim öyle turmağa dese, ne qadar ahmaqlıq eter, doğrumı? Aynı şekilde Allahu Teala bizge mına şu vucutlarımıznı berdi. Pek, yani her angi bir altınlı bir urbadan da daa qıymetli bir urbamız bar. Ve Allahu Teala onı bizge bergeni kibi, aynı şekilde tasarruf etme, yani Onıñ bilgisinde O bizlerge bazı imtihanlar, bu dünya imtihan dünyasıdır, berer, biz de onı añlamamız kerek, hiç bir şekilde Allahu Tealağa isyan etmememiz kerekmiz, muhterem cemaat. O vaqıt biz er daim doğru yolda olurmız. Ve kerçekten de baqğanız vaqıt. Özümizi hiç bir şekilde tehlikege atmağa olmay. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça buyura ki, Estaizu billah, Ve lâ tulqû bi eydîküm ilâ tehlike, Öz qoluñıznen özleriñizni tehlikege atmañız. Yani sağlığıñızğa bir yerde zarar kelecek olsa, ya da canıñızğa bir yerde bir zarar kelecek olacaq yerlerge özüñiz barmañız, özüñiz onda atmañız, özüñizni risk etmeñiz dep Allahu Teala bizlerge emrete. Bunıñ yanında ibadetlerge de baqqanımız vaqıt bazıları ne yapalar, sağlıqlı olmaq içün ne yapalar, diyeta tutalar. Bizde dinimizde, meselâ, baqıñız, bazı başqa dinlerde bizim unday olğan bir kibi orazamız, orazaları yoq. Ve Hazreti Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bizge ne buyura? Dey ki, oraza tutuñız, sağlıqqa qavuşıñız, dep buyura. Yani bizim ibadetlerimizde bile er şey, böyle baqqanımız vaqıt, böyle sağlığımızğa faydaları olğan şeyler. Er secdede bile insannıñ sağlığına faydalı şeyler bar, muhterem cemaat. Ve dedik ki, hastalıqqa qarşı böyle bir sabır etme meselesinde Quran-ı Kerimde baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamberler kelgendir bu dünyada, dünyağa bazı şeyleri bizlerge añlatmaq içün. Onların arasında Hazreti Eyüp aleyhisselâmı hatırlamız. Hazreti Eyüp aleyhisselâm pek bay adam edi. Balası, çağası çoq olğan adam edi. Ve kerçekten de bay olğanı içün er yerde de peyğamberdir, Allah'ın quludır, er yerge kim muhtac olsa yardım ete edi. Bunıñ yanında adamlar başladı öz aralarında laf etmege, dediler ki, Ya, dediler, bizde de o qadar mal olsa, biz de o qadar bay olsaq, biz de Allah'ı zikreter, biz de er keske yardım eter edik, dediler. O vaqıt Allahu Teala onlarnı, onlarğa köstermek içün Hazreti Eyüpnı imtihan etti. Ne yaptı? Bir künde bütün mallarını qolundan aldı. Bütün mallarını qolundan aldılar. Adamlar dediler ki, Eyva, dediler, ya Eyüp, dediler, sen bundan soñ ne yapacaqsıñ, dediler, seniñ çareñ ne olacaq, dediler. Amma o böyle ay-vay dep çapqalamadı. O dedi, er halge Allahqa, Allahtandır, er haline şükür etti. Ondan soñ bir kün keldi, Allahu Teala bütün balalarını aldı, yani evleri başlarına yıqıldı. Balalarını da aldı onıñ elinden. İnsanlar etrafta ne yapıp durmağa başladılar? Eyvah, bundan soñra ne olacaq, balasız, çağasız, malsız qaldıñ dediler. O da dedi ki, er halıma şükür etti. Hiç isyan etmedi Hazreti Eyüp. Ondan soñ, eñ soñunda da hiç bir insanda olmağan hastalıqnı Hazreti Eyüpke berdi. Añlatılğanğa köre, böyle kerçekten de bütün vucudı böyle qurtlarnen, endi bütün böyle yaralarnen olğan. Üzerinde qurtlar, hiç kimse onıñ devasını tapıp olmay, çünki öyle bir hastalıq da bilmeyler. Yanından bütün dostları, bütün yaqınları onı taşlap kettiler. Taşlap ketkenini malde bir tek Rahmet adındaki apayı yanında qaldı. Bir tek o qaldı ve o da Hazreti Eyüpke kelip bir kün ayta ki, dey, Ya Eyüp, dey, sen Allahnıñ peyğamberisiñ. Sen isteseñ, bir dua etersiñ, bunlar seni, bu hastalıq seni taşlap keter, dep buyura. O vaqıt Hazreti Eyüp oğa soray, dey, Ya Rahmet, dey, biz nimet içinde qaç yıl yaşadıq? O dey ki, 80 yıl. Peki, dey, böyle bir hastalıq hali, böyle bir yamanlıq afatlar başımıza tökülgeni vaqıt ne qadar sürdü? Yedi yıl, dey. Ondan soñ Hazreti Eyüp dey ki, Men bu qadar nimetten soñ, bu qadar alcağa ketip te isyan etecek bir qul degilim, men Allahtan yardım talebege, talep etmege bile utanam, dep buyurdı. Amma ne vaqıt ki, o qurtlar endi yüregine qadar ve tiline qadar kelgeni vaqıt, bilesiñiz, iman nedir? Dil ile iqrar, qalp ile tasdiqtir deymiz. Yani anda kelgeni vaqıt o dey ki, Ya Rabbi, men endi Seni zikretemeyceyim, eger onlar oña da zarar berseler. Men Seni zikretmek içün Senden yardım talep etem, dey ve Allahu Teala bütün, deyim ki, devalarğa bütün şifaları bergendir, Şafidir Allahu Teala. Kerçekten de Hazreti Eyüpnı bu hastalıqtan qorçalay. Biz de er daim ne qadar bir şey başımıza kelse, Allahu Tealâğa dua etip, asıl şifayı Ondan istemek kerekmiz. Amma unutmañız ki, er ne qadar bizim tış körüşimiz, yani sağlığımız degilgen vaqıt, er vaqıt doktorğa çapamız da, nedir, dişim ağrıy, ne bileyim, başım ağrıy, onı tüşünemiz. Asıl sağlıq, din boyunca baqqanımız vaqıt, o, yürek sağlığıdır, muhterem cemaat. Çünki din boyunca Quran-ı Kerimde Allahu Teala ayta, Peyğamberimiz ayta, er vaqıt, ne vaqıt biz günah işlesek, yüregimizde bir tane böyle tamğa, böyle bir noqta peyda ola. Ve onlar çoq oldumı, o vaqıt bizim yüregimiz qap-qara ola ve Allah muafaza, hatamallahu alâ qulûbihim degen şey Quran-ı Kerimde keçe, yani onların yüreklerine mühür böyle basıla, ondan soñ qurtuluş yoq. Yürekler üç çeşittir, muhterem cemaat. Selim qalpler, sağlıqlı qalpler, onlar Allahu Tealâyı tanığan, zikretken yüreklerdir. Bunıñ yanında hasta yürekler bar. Hasta yürekler, Allahu Tealâğa iman etip de, amma ne bileyim, ibadetlerini qılmağanlar, doğru yolda ketmegenler, günah işlegenler, böyle hasta yürekler ve bunıñ yanında endi peçatlanğan, böyle mühürlengen qalpler bar. Onlar da endi qurtuluşı olmağan qalplerdir. Biz, nasıl ki öz dış sağlığımızğa biz baqqanımız vaqıt, yürek sağlığımızğa, maneviy sağlıqqa baqmaq kerekmiz. Baqıñız, bizim halimiz çoq daha beter. Er vaqıt aytam, biz oquğanımız vaqıt bizge ocalar soray ediler, dediler ki, mına baq, Hazreti Eyüp bu qadar hasta oldu. Şu anda dünyada onıñ hastalığından daa ziyade hasta olğan bir adam barmı dep sorağanları malde, er kes ne tüşüne, yoq, bizde qurtlar yoq, bir şey yoq üstümizde, yara yoq, biz sağlıqlımız dep tüşünemiz. Yoq! Hazreti Eyüp'ün dışı hasta edi, amma yüregi ter-temiz edi. Bizim ise tışımız ne qadar güzel körünse de, içimizniñ ne olğanını bir tek Allahu Teala bile. Çünki bazı vaqıtlerge doktorğa bararsıñız, dersiñiz ki, ay, doktor, menim başım ağıra, başım ağıra, başqa bir şeyim yoq, mına bir tekrar başımız ağıra dep aytarsıñız, faqat doktor sizni röntgen degen anau maşinağa qoyar, maşinadan keçirir, der ki, Ulâ, der, sende böyle hastalıq bar, böyle hastalıq bar, Alla muhafaza, adam özü şaşırıp qala. Biz de bu dünyada Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemin añlatqanına köre uyqudamız. Ne vaqıt uyanacaqmız, ne vaqıt turacaqmız? Öte dünyada. Öte dünyada mizan bar, sırat bar, anda da rentgenler bar. Ondan keçken vaqıt, o vaqıt işte bizim yüregimizniñ sağlığı, muhterem cemaat, belli olacaq. O künde Allahu Teala cümlemizni sağlıqlı qullarından eylesin, inşallah. Çünki baqqanız vaqıt da kerçekten de baqamız, bu sağlıqnı nasıl qazanmağa mümkün. Dedik, din boyunca eger beden sağlığımıza baqacaqmız, temizliktir olsun, ibadettir olsun, bunları yapmaq kerekmiz. Aşamaq kereken şeyleri de Peyğamberimiz bizge añlata. Er şeyni añlata, sunnetke köre yaşamaq kerekmiz. Amma öte dünyadaki yüregimizniñ sağlığı nasıl olacaq? Allahu Teala Quran-ı Kerimde nasıl ayta yüreknen alâqalı? Bir tek Allah'ın zikrinen, dey, yürekler huzurnu, mutmain olur, dey, yani huzurnu tapar, dep buyura. Ve biz bu hayatta eken kerçekten mına şu cumalarımız olsun, namazlarımız, dualarımız olsun, bunlar bizim sağlıq içün ilâclarımızdır. Eñ balaban işte o ottan, hani bizde temperatura deymiz de, cehennem temperaturası pek daha yaman, o temperatundan bizi qorçalaycaq asıl ilâc, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü demektir. Ve biz bunı bu hayatta eken añlamamız kerek. Baqıñız, añlamaymız bazı şeylerni. Namazlarnı qılamız. Namaz nedir? Bizni cennetke alıp baracaq. Bizden birinci sorulacaq şeydir, bu bizim içün bir tedavidir, bir ilâctır. Nasıl bir ilâc? Çünki tüşüniñiz ki, bu hayatta yaşaymız, bir bala dayın. Bir bala anasınıñ qarnında olğanı vaqıt, oña aytalar ki anda, bir sez ayta, dey ki, baq, dey, Saña qollar berildi, közler berildi, qulaqlar berildi, ayaqlar berildi, nimettir, dey. O bala añlamaz onıñ nimet olğanını. Der ki, men, men mında anasınıñ qursağında qayda baracam? Yürümege yer yoq, tutmağa bir şey yoq, körmege bir şey yoq, eşitmege bir şey yoq, deyecek. Maña ne kerek, bir tek köbek bağı degen şey kerek, maña başqa bir şey kerekmey, dep tüşünecek. Amma ne vaqıt öz o dünyasından dışarığa çıqqanı vaqıt, O qollarnen tutqanı anav köbek bağı kesilecek, atılacaq. Amma o qolları, ayaqları, közleri, qulaqları onıñ içün balaban bir nimet olacaqtır bu dünyada. Aynı şekilde, nasıl ki biz bu dünyada añlamaymız, namazdır, orazadır, haramdan uzaq turmadır, sevap qazanmadır meseleleri bizim aqlımıza kelmese de, onlar öte dünyada bizni sırattan alıp baracaq bizim ayaqlarımız, qollarımız, közlerimiz, qulaqlarımız olacaq, muhterem cemaat. Kerçekten bu pek balaban bir nimettir. Onlarğa biz sağlıqlı bir şekilde tutunıp tüşünmemiz kerek. Bütün nimetler balabandır. Kerçekten de böyle bazı vaqıtlerde soraylar, böyle sualler de kele. Deyler ki, ya ocam, deyler, meselâ, hastalıq dediñ de, deyler. Amma baqamız ki, bazı vaqıtlerde kiçkene bir bala, hiç günahı yoq, alıp da böyle hasta oldu, ya da bir bala keç yaşta dünyadan ketti dep soraylar. Unutmañız, muhterem cemaat, bu dünyadaki acılar sadece bu dünyanen alâqalı. Amma bu dünya sıñırı bar, 60 yıl, 70 yıl, amma asıl olğan soñsuz bir hayatımızdır. Ve er hastalığımız bizim hem günahlarımızdan qurtulmamızğa vesile ola. Eger günahsız bir bala olsa bile, onıñ cennetteki maqamını yükselte, onı daha da yuqarığa alıp bara, muhterem cemaat. Yani bu sıqıntalar, dünyada insanıñ, musulman adamınıñ çekkeni sıqıntılar onıñ içün öte dünyada rahmet olacaqtır, bir sıqıntı olaraq körülmeycektir. Sahabelerde öyle bir dertleri bile bar eken, eger uzun vaqıt böyle hastalıq onlarıñ başlarına kelmese, qorqa ekenler, Ya Rabbi, bizlerni unuttımı dep. Böyle bir hikâye añlatıla da bununla alâqalı. Şimdi eski vaqıtlerde bir dane adam bar eken. Şimdi bu yata, yuqlay. Bir baqsa ki, apayı kelgen yanına, bekley. Hiç bunı turğuzmay. Bu yatqanı kibi yuqlay bere. Ondan soñra bu özüne turğanı vaqıt özüne kele, bir baqsa, apayı yanında onı bekley. Dey ki, ya sen, dey, niçün meni turğuzmadıñ? Eger bir şey barsa, senden, dey, bir şey soracaq edim, dey. Bu da tüşüne, benim öyle bir güzel apayım bar ki, şimdi menden ne istese, dey, oğa berecem, dey. Ne istese berecem, dey. Ondan soñra dey ki, ne isteysiñ, apaycığım, dey. Apay da oğa ayta ki, men, dey, senden boşanmağa isteyim, dey. Eyvah, güzel bir apay menden boşanmaq istey. Ondan soñra ne yapsın? Ala devesini otura, apayını ala, keteler. Endi qadığa barmaq kerek. Qadığa barğanları malde, keleler endi şeerge. Şeerge kelgenleri vaqıt, apay tiyesinden tüşe yerge, o da tüşkeni malde ayağı burqulıp sına. O zaman apayı dey ki, Baq, dey, arqağa oturamız, arqağa qaytamız, dey. Niçün, dey, ya, boşanacaq edik, dey. Yoq, men niçün boşanmaq istedim, dey, seniñ başıña uzun vaqıttır bir hastalıq, bir musibet kelmegen içün men qorqtım ki, dey, Alla seni unuttı böyle, seniñ endi, çünki eger bu dünyada, baqamız ki, böyle bazıları bizden yahşı yaşaylar. Niçün? Hani, inanmay Allağa, amma daha yahşı yaşay. Allahu Teala nasıldır? Rahmandır. Rahman ne demek? O, eger bu dünyağa birisine fazla bir şey berse, kerçekten, baylıq olsun, başqa şeyler olsun, öte dünyada onlara daha az berilecektir ya da hiç berilmegeni içün. O da dey ki, men de seni öyle körgenim içün, men de qorqtım Allahu Teala senden yüz çevirdi dep, amma şimdi ayağını sındırdıñ, kene evge qaytayıq dep buyurğandır. Kerçekten, muhterem cemaat, musulmanlıq dini o qadar güzel bir din ki, hastalıq olsun, ölüm olsun, er şeyni açıqlay bizlerge ve kerçekten ne içün yaşağımıznı bizlerge köstere. Biz onları ögrenmek içün Hazreti Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, yolundan ketmek kerekmiz. Çünki asıl sağlıqnı qazanmaq, onıñ yolunda ketmek, şu dini kütmek, Quran-ı Kerimi oqumaqtır. Öyle bir halde yaşaymız ki, kerçekten bekim böyle beden olaraq hasta degilmiş kibi körünemiz. Amma içimiz, baqamız ki, yaş balalarımıznıñ hallerine. Ne vaqıt baqamız ki, işte mına keçenlerde Mevlid-i Şerif keçti, aynı şekilde de, ne bileyim, Yañı yıl keçti, Hazreti İsanıñ doğumı sayılğan künler keçti. Baqamız ki, bir añlayış farqında ne qadar balaban bir hastalıqlarımız bar. Onlarnı bir körmemiz kerek. Ve biz Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ ketirdiği yoldan ketmek kerekmiz, onı sevmek kerekmiz. Bir tüşüñiz ki, bir cuma kününde, bir cuma kününde Hazreti Ömer radiyallahu anh cumağa bara. Bilesiñiz bu hadiseyi. Cumağa barğanı maalde kiyingen, cumağa güzel kiyinmek kerek, kiyingen beyaz urbalarını, keçe bir evin astında keçkeni vaqıt, mına bu uluq deyler, vodostök mı deyik, ne deyik, mına uluqtan onıñ üzerine böyle pislik tamlay. Pislik tamlağanı vaqıt pek açuvlana Hazreti Ömer, radiyallahu anh, ala ana uluqnıñ bir temir parçasını yerge ata. Yerge atıp eve qayta, urbasını avuştıra, kene camige kele, cuma künü añlata insanlarğa. Dey ki, ey insanlar, işte, men anda keçkenim vaqıt bir uluqtan maña böyle bir necaset üstüme sıçradı, öyle yapmañız, öyle etmeñiz dep añlatqanı vaqıt, İbn Abbas onıñ yanına böyle sessizce yaqlaşa ve dey ki, Ya Ömer, sen ne yaptıñ? dey. O dey ki, ne yaptım? dey. O uluqnı, o demir parçasını anda. Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz qollarınen qoyğan edi. Bunı eşitken Hazreti Ömer böyle sağlam bir adam edi. Alıp da ayaqlardan yıqıla, yerge tüşe. Dey, Ey, Abbas, dey, baq şimdi, dey, biz senen anda baracaqmız, sen menim üstüme mineceksiñ ve o demirni, Hazreti Peyğamberimizniñ qoyğan şeyini, yerine qoyacaqsıñ ve Allahqa emin ederim ki, dey, sen onı yapmağance men andan bir yerge ketmeycem, dep buyura. Yani, Hazreti Peyğamberimizniñ ketirdigi şeyge ne qadar balaban bir sevgi, ne qadar balaban bir sayğı bar. Bugüne-bugün baqamız ki, muhterem cemaat, biz sünnet deymiz. Yani er sünnetke yapışmamız kerek. Şu ahır zamanda Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey, kim menim bir tane sünnetimi yaşatsa, yuz tane şehit tayın bir balaban bir sevap alacaq, dey. Amma asıl olğan sünnet Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemi nedir? Tabiy ki, epimiz mına doktormız. Epimiz doktormız. Mına şu yüreklerni insanlarğa eşedü en lâ ilâhe illallah, eşedü enne Muhammeden Rasulâllah añlatmaq kerekmiz, doktor olmamız kerekmiz. İlk başta özümizge doktor olmamız kerekmiz. Öz hastalığımıznı tedavi etmek kerekmiz. Ondan soñra yanlarımıznı, yaqınlarımıznı tedavi etmek kerekmiz. Baqıñız, Hazreti Ömer bir tane Peyğamberimizniñ demiri yerge atıldı dep özüni yerge böyle serdi. Bugüne-bugün baqamız ki, insanların yüreklerinden Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünneti, sevgisi, Allahu Tealânıñ Quranı, dini İslâmı atıla, biz oña baqamız. Yoq, doktor olmaq kerekmiz. Bunıñ içün kerekmey, a, işte, Raim oca bar, o ketsin añlatsın degen şey. Yoq, yoq. Musulmanlar bugüne qadar çoq şey yaptılar ve ep tüşünemiz ki, biz yaptıq, biz yaptıq, biz yaptıq. Yoq, biz yaptıq degen şeyni bir yerge taşlaycaqmız. Bugüne-bugün tüşünecekmiz ki, İslâm içün, dinim içün, Vatanım içün, milletim içün men ne yaptım dep özümizge soracaqmız. Men ne yaptım dep sorağandan soñ bazı şeyler avuşacaq. Ve kerçekten Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hastalıqnen de alâqalı bir Hadiske çevirmege mümkün, dey ki, menim misalim, menim insanların qarşısındaki durumım sanki bir ot yana, ot yana arqada, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, bir insanğa özü oşata, böyle köbelekler o otqa uçıp keteler, köbelekler otqa uçıp ketkeni vaqıt, men dey turam onları qorçalamağa tırışam. Biz bugüne bugün kerçekten dünya öyle bir hastalıqlarnen tolu. Er taraftan böyle biñlerce hastalıqlar, biñlerce günahlar bizlerge yandıra, amma biz öz sağlığımıznı, öz sıhatımızı, maneviy kücümizi, imanımıznı qurtarmaq kerekmiz, başqalara da yardımcı olmaq kerekmiz. Çünki alim añlata ki, bir alim añlata, dey, eger siziñ yaqınlarıñız bu güzel nimetni, bu güzel İslâmı bilmeseler, yürekleri sağlıqlı olmasa, siz er ne qadar Kâbeniñ etrafına biñ yıl bile aylansañız, sizlerge bir faydası olmaycaq, dedi. Ve, muhterem cemaat, asıl sağlıq bu hayatnı doğru añlamaqtır. Asıl sağlıq Bu hayatnı doğru yaşamaqtır. Bunı da bizlerge Quran, bunı da bizge Allahu Teala Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ yolundan bizlerge ögrete ve asıl sağlıq kerçekten de baqğanımız vaqıt böyle dinimizdedir. Bir keresinde bu hastalıqnen alâqalı bir hali añlatayıq. Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de hastalanğandır. O da hastalanğandır. Ay, añlattıq, Hazreti Eyüp de hastalanğandır. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hasta olğanı malde, din boyunca ne yapmaq kerek hastayı? Ziyaret etmek kerek. Balaban sevaplar bar hastayı ziyaret etmekte. Ve sahabeler cıyılıp oğa baralar. Baqsalar ki, Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem töşeginde yata, töşeginde yata. Ziyaret ettiler, onlarnen beraber Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh bar edi. Ondan soñra qaytalar. Hazreti Peyğamberimiz endi bir aftamı keçe, ne qadar vaqıt keçe, aqlımızda yoq, özüne kele, sağlığına qavuşa ve sağlığına qavuşqandan soñ kele camige, bir baqsa, er kes anda, amma Hazreti Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, anda yoq. Soray sahabelerge, dey ki, Ey sahabelerim, dey, Hazreti Ebu Bekir qayda qaldı, dep soray. O da hastalandı, deyler. O da hastalandı, dey. Ondan soñ Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç vaqıt coytmadan ala sahabelerini hep beraber Hazreti Ebu Bekirniñ evine baralar. Hazreti Ebu Bekirniñ evine barğanları malde Hazreti Peyğamber sahabeler bekley ki, o da yata, hasta, töşekte yata, turıp olamay dep tüşüneler. Amma baqsalar ki, Hazreti Ebu Bekir ayaqqa turğan. Anda, mında, anda, mında çapqalay, onları böyle aşata içire degenday. Hazreti Peyğamberimiz böyle aciplenip, oña soray ki, dey ki, Ya Ebu Bekir, maña hasta olğanını söylediler, men bekledim ki, sen mında hasta yatacañ, amma sen çapqalaysıñ, dey. O da degen ki, Ya Resulallah, sen hasta olğanıñ malde men de hasta edim. Amma ne vaqıt men kördim ki, sen ayaqtasıñ, sen sıhattasıñ, men de sağlıqlı, men de sıhatlı oldım, dep buyura. Aynı şekilde, muhterem cemaat, bugüne bugün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim yanımızda degil, amma onı quvandıracaq, onı sağlığa qavuştıracaq şeylerni biz de yahşı şekilde tüşünmemiz kerek, biz de alıqta onı böyle quvandıracaq şeylerni yapmaq kerekmiz. Eger biz sağlıqlı olursaq, sağlıqlı işler yaparmız, sağlıqlı işler becerirmiz ve Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerden razı olur. Onıñ içün hem yürek sağlığıñızı, hem de dış sağlığıñıznı ihmal etmeñiz. O, balaban bir nimettir. Bazı vaqıtlarda baqıñız, bu qadar insan otura, ana, bir, bir qaç kişi bar ki, Muhterem ve aziz cemaat, aytqanımız kibi, Allahu Teala bizlerge bir talay nimetler bere. Tüşüniñiz ki, bir tek köz nimetini, Eger mına er keste mında közler yahşıdır, bizimki bozuqtır aytsaq, baqqanız vaqıt, bir tane qul bar eken eskiden, bütün ibadetlerini yerine ketirgen. Ve Allahu Taalânıñ yanına barğanı vaqıt, Allahu Taalâ oğa sorağan ki, degen ki, Saña men cenneti rahmetimdenmi bereyim yoqsa ibadetimdenmi dep. O da degen ki, Menim ibadetlerimde eksik yoq. Ve tartığa, mizanğa bir tarafqa bir tek köz nimeti qoyulğan, başqa tarafa bütün savapları qoyulğan ve köz nimeti daa ağır olğandır. Onıñ içün Allahu Taalânıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, dua etiñiz ki, bizge hem bu dünyada sağlıq bersin, hem yüregimiz sağlıqlı olsun ki, cenneti qazanmağa bizge vesile olsun. Amma eger hastalıq olsa, unutmañız ki, siz de bir Allahnıñ alâmeti olasıñız, nasıl ki, mına şu anda menim közlerim bozuq, eger kimniñ közleri sağlıqlı olsa, maña baqıp, öz haline şükür etmesi kerek, şükür etseñiz de, bizge de bir açısından bir sevabı yazılar, çünki unutmañız, Bir adam bar eken eski vaqitlerde, ayaqqapsız yüre, dey ki, Ya Rabbim, niçin menim ayaqqabım yoq, dep tüşüngen. Ondan soñra yolda hiç ayaqsız olğan bir adamnı körgen ve öz haline şükür etkendir. Er halimize şükür eteyik, Allahu Teala dualarımıznı qabul etip, hiç bir vaqıt sizi sağlıqtan, sıhhattan ayırmasın ve cümlemizni sağlıqlı qullarından eylesin. Haqqınızı helal etiñiz.